Boss, vulcanize! Boss, vulcanize tayo, boss. Ah, ano yung problema? Arin niya, boss? Tao dyan, malumuyo. Ano, baka Center stand mo. Ha? Center stand mo. Aw, ikaw na, boss. Ikaw baga mayray. Iyo. Halat mo na bago mo yan dutdutan tayo, boss. Gurano tayo bang pagpa-vulcanize sa imo? 500. Di, nena niya man ang 500 mo, an. Para sa iba, 50. Sisay may sadiri kang vulcanize, ha? Ikaw. Oh, yan, oh, bako mapresyo. Dai man ngani, kung nalektan, magduduot muna. 500 vulcanize, grabe naman na magadan ka naman ki. Perluho pa, an. Ano? Perluho. Pato kung duwa baga sulo pa. Oh, 1,000. Paros lamang kang buhay mo nga. Grabe ka naman minapresyo. Di kamo man magtangkas kan, kamo mag-vulcanize. Bawasan mo man tabi, boss. Baan pwede tabi yung 75 lamang? Paren. Ang kwarta ko, 100 pesos. Jesus, magayon na motor si 100 pesos. Perak man. Ngunyan, para vulcanize na, boy. Milyones ang pira ko. Milyones ngani, ta 500 sa imo pagpa-vulcanize. Ika na sa mo yang mabuhay. Ah, siyempre. Kami magkatirigbak na kang kababayan sa imo. Vulcanize, 500. Pirlo pa. Ako nga nang, ano, ako bagang nagpipresyo. Bawasan mo tabi, bossing. Wala yung problema. 450, ho. Larga. Mahalon man giraray tabi. Baka pwede 75 na lang. Jesus, Maria Jesus, natarawadan ini, oh. Malakas tayo, kang 75, oh. Ikaw magbungkal. Halaton ko na sana ang bayad mong 75 pesos. Ako ang ma-vulcanize? Oo, oo. Iyan, oh. Na dai ngani ako tatao. Ano maraman ko kaan? Na bako man ako mekaniko. Adalan mo. Ako nga nakaukod, oh. Bagtak kayo, tawi ako 75. Ikan magiray, ikan try man ako tatao. Jesus. Woo! Dai na talaga. Para vulcanize na ini, oh. Dai ka nakabot ang 500. Dai lamang maasinso ang vulcanize mo kung araw ka ng presyo mo, bossing. Mariro kung dai maasinso, ta dai may nagpapa-vulcanize sa kuya. Pampito ka na ngani. Ngunyan? Oo. Ano si ito ang 500? O, tanda, mabulta dito, ta may tao na pako sa inutan. Nahiling mo na bagang gibo mo, an. May parang pa pala dyan ipakaw. Oo, pigtawan ko man ikaw. O kaya pala mahalon. Negosyo, baga. May mga porsyento baga sinda. Hindi na yung pangyari kang buhay mo nga. Iusip ka, kapitan. Dai mo man. Negosyo ko din. Ika na. Ta, arayo, kapitan, dumarang ko. Hilingon ko sana. Irahayon mo ngani, lupuson ngani. Pakarayon mo ngani. 75, oh, 75. Talaga. 75 ngani, ta pira ko 100 sa sana. Bayar ka man ngani sa nangaipo. Nambubuwa ka, Noy? Nata? Butugong bagay na eh. Aw, naglalaom mo kaan. Flat. Waray ngani, ta bako mo palang flat, ah. Wagasin nindo dyan sa inutan. Didos, mapako. Dai lamang ako maagi dyan. Pabultan sa pauli naman sa damakan.